Svedoštvo za slava na Gospod Isus Hristos. Jas ne sum nikoj i ništo. Ja sum obično dete. Jas samo sakam da spodelam to što mi leži na srce. So godini se boram, so zver besen. Sekoj den toj mi kopaše grob mene. So misli crni, me mačeše toj so godini. Se borev so sila nečista, sekoj den i sekoja noć. Bev samo dete, stanav rob. Sekoj den toj zver mene, dete, mi kopaše grob. Mnogu se umuriv. Duša detska vo ogan gori, a srce detsko vo rani. Zašto mi je život? Zašto mi se denovi? Sekoj den me mačeše ta sila nečista. Sekoj den me vodeše na isti mesta. Vo mračna odaja, pokraj debelata greda. Kako so sila da me turkaše vo provalija. Kako so sila da me vlečka kon besilka. Teško, teško, mnogo teško gi pominav jas tije denovi. Kolku samo se setiv bedno i bezvredno, to ne možam da opišam so zborovi. Za životo svoj zagubiv jas nadež, se si mislev, to je, nema kade. Neka završi veće, oči detski neka zgasnat, duša detska kako ptica neka letne. Isuse moj Gospode, ti me izbavi mene od kandžite na zverot besen, od tovarot što go nosev so godini. Ti celosno me oslobodi i ranite na srce to mi gi isceli. Ti blagodaram za se, Isuse moj Gospodi.